Y hoy estoy acá en Francia, en la carrera pont de Vaux para apoyar a mi hermano. Acá está el cuatriciclo y el equipo, mitad argentino, mitad yankee, como se ve ahí en el cuatriciclo, en la carpa. Bueno, acá los mecánicos, ultimando detalles para las pruebas. Y acá está mi puesto de trabajo en el cual voy a estar pasando los tiempos, ahí me ven. Y bueno, empezaron las prácticas. El día arrancó bastante bien, tuvimos un segundo puesto en las prácticas libres, conociendo el circuito y demás, la verdad, muy buena sesión. Y después, bueno, hubo tiempo para reportajes, se lo vemos a Nick. Y ahí Joaco con Iván, ultimando los detalles para la clasificación. Ahí ya vemos cómo el equipo se prepara para esta sesión, que no fue de las mejores, no pudimos abrir una vuelta limpia como queríamos. Quedamos en el puesto 10, pero bueno, ya todo quedó en el pasado porque mañana hay carrera y ya con la mente puesta en eso. Y para cerrar el día, obviamente no podía faltar un poco de comida y un refresco de lujo. Hay que refrescar.